Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Mardi le 18 Oktob. Dabor, nou demann en leskiz pour nouvel ki an retar. Dan nouvel ozordi, lapolis i konfirmen ki zot in ranmas lekor en zonm dan son karantenn lannen Au Cap. Apartir le 31 Mars lannen prosenn, serten marsan pou oblize servi lakes elektronik. Se sa ki Departman Komers, Komisyon Reveni Sesel e Lotorite License in dir. En rapor ki'n prezante dan Lasanble Nasyonal bomaten i fer sorti ki Youth Hostel Anse Royale pe fer fas avek plizyer defayans, serten parmi in konmans ganny adrese. Annou vwar bann nouvel an detay. Sa zonm ki lapolis in dir in ranmase Au Cap bomaten in mor. Lapolis ti ranmas sa zonm ki dan son karantenn lannen lo lans zis obor bus stop pour al dan direksyon Anse Royale, sa dan Samirant, domenn Val de Près. Dan en kominike bomaten, lapolis in dir ki sa zonm ti'n ganny transporte lopital Anse Royale dan lanbilans, me pli tar in konfirmen ki sa zonm in mor. Asistan Sirentandan Marcus Jean i dir lanket pe kontinyen dan sa ka. Pour le moman, nou pa ankor konfirmen ki i annan bann siny blesir lo lekor, me selman keksoz ki nou'n ganny averti, se ki i paret mwan i ti dan en short, e deplis ki sa, bann zofisye in fer le neseser ler paramedic in vini, vi ki zot ti pe ekspekte ki i ankor vivan. So, ki zot in fer, zot in fer le neseser pour anmenn li lopital, e se an arivan lopital ki zot in sertifye ki konmkwa in mor. Departman Komers ansanm avek Komisyon Reveni e Lotorite License in anonse ki apartir le 31 Mars lannen prosenn, en serten kategori marsan pou oblize servi lakes elektronik. Sa i bann marsan zeneral, bann laboutik ki vann an detay, magazen ki vann prodwi lavyann, pwason e bann tel lezot prodwi. Sa bann lakes pou apre konekte avek sistenm reveni Komisyon. Sekreter Prensipal pour Komers, Francis Lebon, i dir ki avek sa sistenm an plas, sa i ede gard bon rikord bann lavant e osi en pli bon rikord taks ki merit ganny peye. Gouvernman, over the years, in rekonnet pour dir i annan substantial leakage or revenue loss the retail sector, especially the grocery segment. OK, e Minis Finans, lannen pase, an 2021, dan son budget speech, i ti pronons son lekor ki i pou annan serten mezir ki pou ganny entrodwir pour nou kapab koriz sa iregilarite. OK? Avek konsiltasyon ki'n ganny fer ek bann public bodies, pour rod solisyon, ti annan en propozisyon ki ti ganny fer ek Cabinet, ki'n ganny aprouve pour entrodwir electronic cash register and or POS dan retail sector grocery segment as of the 1st of January 2023. Sa lenformasyon, timeline orizinal ki ti ganny pibliye, me selman apre nou'n go back, nou pou extend li ziska le 31 Mars, pour donn zot ankor ase letan pour met zot lekor pare. E ki mon anvi dir lo la, se ki sa i pou ganny fer par entrodwir en kondisyon dan zot license. Gouvernman i depans anviron 3.3 milyon roupi par an kot sa nef rezidans dimoun aze, kot i annan 121 rezidan. Sa depans i kouver elektrisite, delo, sekirite e pour mentenir landrwa. Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti donn sa bann larepons dan Lasanble Nasyonal, an azoutan ki son gouvernman i responsab letan ki'n demann bann rezidan pour fer en kontribisyon. I ti nonm bann benefis ki rezidan i gannyen swivan kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Swivan lanons resan ki Kabinet in aprouv plizyer mezir an sa ki konsern bann rezidan ki dan bann rezidans dimoun aze, ki enkli en kontribisyon anver en lasirans pour fineray, e osi 1000 roupi par mwan pour kouver rent, fre delo ek elektrisite, bann depans anver maintenance, e osi bann aktivite, eski Lasanble i kapab ganny leksplikasyon detaye lo akoz ki Kabinet in aprouv en tel desizyon? E dezyenm, eski bann rezidan sa bann rezidans dimoun aze in ganny konsilte lo sa desizyon? En apartman, mon bezwen dir apartman akoz i parey en apartman, ki konpri en lasanm pour dormi, lasanm ben, son lakwizin prive, apard de home ki lakwizin i santral, son salon, en pti lavarang, e menm lamazorite home, zot kree zot en pti zarden. Nou bann dimoun i kontan. Zot bann zarden, zot kontan plante. Zot ganny elektrisite, zot ganny servis delo. Zot osi ganny en carer ki peye par Lazans Proteksyon Sosyal pour tou sa bann ki bezwen, e fodre mwan dir ki bokou nou bann dimoun pe an plis bezwen sa servis, akoz zot pe viv pli lontan, e nou annan bann dimoun ki fer pa mal bokou letan avek nou dan bann home. La ki restriksyon in retire e aktivite pe rekomanse, zot osi ganny bann aktivite detant, akoz i pa zis zot lasante fizik ki nou enterese avek, i zot lasante sosyal, mantal, emosyonnel. E la ki nou ape fer bokou demars pour redwir zot bann depans personnel, bann ki aste zot manze zot menm, zot osi ganny ofer fri, legim, pwason e lezot komodite esansyel ki nou kominote, nou ti ava swete dir zot mersi bokou e ankouraz lezot pour fer parey. E bann biznes prive i donnen, e sa i bann demars ki nou pe kontinyen fer pour fer ki zot ava kapab, sa larzan ki zot gannyen sekirite, depans mwens pour zot bann bezwen. E i annan servis sekirite osi kot nou bann home. Akoz alor Cabinet in aprouv sa desizyon? Mr Speaker, se akoz nou en gouvernman, nou responsab. E nou'n demann nou bann rezidan dimoun aze pour kontribye son 1000 roupi pour sa bann depans ki, an verite, i pou kout bokou plis. Nou dan sa ladministrasyon, Mr Speaker, nou krwar ki si en dimoun i kapab fer kontribisyon ver son byennet, i devret fer li. Minis alor i azoute ki malgre i annan bann fanmir ki vizit e okip zot dimoun aze, letan ki i annan lanmor, Departman Lafanmir i vwar zot tousel pour fer lanterman. E i pour sa rezon ki sa departman pe fer demars avek lakonpannyen fineray prive e lakonpannyen lasirans pour fer serten laranzman. Parfwa, menm si zot vini, zot dir ek ou, pa trakase, nou pou okipe, nou pou pey pour sa depans, ler lanmor i arive, napa personn ki vini. E nou, nou anvi ofer bann rezidan ek zot fanmir de trwa swa pour zot fer fas avek sa moman doulere dan nou lavi nou tou, e bann depans fineray. E sa bann swa i konm swivan. Rezidan i pey 500 roupi par mwan, ziska ler sa sonm i ganny kap, i ariv 15,000 roupi pour son servis fineray, e sa i avek Padayach Investment, i pour toulede si zot le krematwar ouswa si zot le antere. Sa i en swa sa. Dezyenm swa, rezidan i pey en sonm par mwan, pour bann msye i pou ariv zot 267 roupi par mwan, pour bann madanm, pli bon marse, 229 roupi par mwan, kot Arisavy pour zot servis fineray, sa i en package ki Arisavy i ofer pour tou dimoun. Trwazyenm swa, se bann fanmir ki pey dan plas sa bann rezidan. En swa ki nou pou ankouraz tou fanmir pour zot fer, pour zot kapab pey sa pour zot bann fanmir, zot bann paran, zot bann manman, zot bann papa, tantin, tonton, ki'n ede osi ler zot ti ankor pli zenn. Alors, Mr Speaker, akoz Cabinet in aprouv sa desizyon? Se akoz nou en gouvernman responsab e nou anvi ki nou bann dimoun aze, menm letan zot in pran zot dernyen soupir, nou kit zot dinyite. Youth Hostel Anse Royale pe fer fas avek plizyer defayans, serten parmi in konmans ganny adrese. Sa in sorti dan rapor ki Chairman Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal in prezant avek Speaker, swivan vizit ki komite ti fer kot sa hostel an Zilyet sa lannen. E rapor pou osi ganny prezante avek Minister Ledikasyon. Bi sa vizit sete pour regard lenfrastriktir e servis ki sa hostel i ofer e osi ekout konsern ki bann staff e etidyan i annan. E ler i ti prezant rapor, MNA Ruthford Woodcock ti dir ki bann defayans ti enkli mank fasilite ki enportan pour laprantisaz, mank landrwa pour fer aktivite rekreasyonnel, parmi lezot. I annan de vye building ki anefe an rin laba, i pa dan bon leta, enn pe ganny servi konman en store e workshop, enn i anvayi, pa pe ganny servi, anefe napa twatir lo la. Sa de building i kapab ganny aranze pour met bann fasilite neseser an plas, parey kantin, computer room, study room e recreational area. Kot i konsern laundry facilities, Mr Speaker, anefe dan sa syek ki nou pe viv ladan, zanfan i ankor pe lav lenz lo ros. E mwan mon santi pour dir going forward, nou pou bezwen annan en landrwa avek washing machine ki bann zanfan i kapab servi. Travay maintenance i konmans fer lo bann blok youth hostel, bann meb pe ganny sanze, me i annan plizyer travay ki pou ganny budgeted pour lannen 2023. I annan request ki sa hostel in fer pour ganny maintenance officer, akoz zot napa, zot bezwen outsource sa pour bann dimoun deor ki kout zot en kantite larzan, e zot bite parfwa dan bann ka emergency ki staff i bezwen deal avek sa bann sitiasyon, alor i annan need pour annan en maintenance officer a plen tan. I osi annan nesesite pour moderniz kiltir youth hostel ki dan en konteks NYS, e met li azour avek konteks ozordi, pour fer li vin parey en university campus. Sa hostel i ganny li en bidze 2.582 milyon roupi par lannen, ki pa ase pour kouver tou zot bann kou. Anefe, kou elektrisite i vreman o, e i annan rekomandasyon pour met solar panel lo bann blok, e konversasyon in deza konmanse avek Seychelles Energy Commission. Pour konklir, Mr Speaker, kot i konsern bann staff, zot salary scheme, bann staff i lo menm saler depi early lannen 2000. Lamazorite staff pe ganny saler mwens ki 7000 roupi. I annan ki'n travay pour plis ki 20 an depi louvertir youth hostel, zot ankor lo en saler mwens ki 7000 roupi. Rekomandasyon in ganny fer pour reviz zot salary scheme ki pe al ganny fer dan prosen bidze. Minister Ledikasyon in lans Lasemenn Bibliyotek, ki en selebrasyon enternasyonal. E tenm sa lannen i promot lanmour pour lektir e resers. E la, kot sa seremoni ki ti fer kot Sant Dokimantasyon Minister Ledikasyon, ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e lezot zofisye sa minister e bann zanfan lekol. Minis Valentin in osi lans logo bibliyotek bann lekol. Direkter Zeneral pour Servis e Sipor bann Lenstitisyon Skoler, Bernard Hanfi, ti devwal bannyer unit bibliyotek lekol. Annou konn plis lo sa aktivite atraver sa reportaz Pierrette Confiance. Sa selebrasyon i enn ki bibliyotek bann lekol mondyal i promouvwar lenportans bibliyotek, son travayer e bann etidyan ki servi li. Sa lannen i fer 42 an depi ki bann lekol i selebre sa mwan bibliyotek. Bann bibliyotek dan lekol i permet akse avek lenformasyon e osi anrisi konesans. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Merna Elontin, in demann bann zanfan pour lir otan pour anrisi zot konesans e nivo ledikasyon. Additionally, school libraries exist throughout the world as a learning environment that provides space to physical and digital resources and promote access to resources, activities, and services to encourage and support students, teachers, and the learning community. This is why the Ministry of Education is looking into modernizing our school libraries to ensure that reading becomes more interesting and interactive. I take this opportunity to encourage more students to read, and why not share your books with your friends? Okour lansman sa mwan bibliyotek, bann lekol primer e segonder in resevwar liv Angle avek Minister Ledikasyon e liv Kreol avek Lakademi Kreol. Sa seremoni ti termin avek en pti rakontaz zistwar. On the way they met their killer. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.